The Shock Factor är ett norskt träningsklassmärke och har igen kommit med en ny kollektion som heter Graphic. Den består av oversized tees, hoodies, sweatshirts och shorts och har ett tufft, kreativt och handtegnat design på ryggen. Töjer funkar lika bra som pump cover på gymmet som casual wear på fritiden. Och om du brukar koden Gymbros så får du 10% avslag på prisen. I tillägg har de också sin utvidgade performance-kollektion med både dam- och herretöj samt oversized och lifestyle-kollektionerna. Så om du ute efter träningstöj med hög kvalitet och tuff design som är dejlig att ha på sig och som sitter som det ska, så bör du ta en tur inom theshockfactor.com där du kan bruka koden Gymbros för 10% avslag på prisen. Då är vi i full gång på invägningen och Paul Mastervik är redo igen. Ja, kämpeklar nu. Nu har jag verkligen jobbat ännu hårdare för den här konkurrensen i förhållande till Sandefjord. Ja. Det var detta som varit huvudmålet hela vägen, eller? Ja, egentligen. Det var ju mer som en generalpröve än i Sandefjord. Bara för att se allt det vi gjorde mot Sandefjord. Och så, nu har jag klart att bli ännu mer skarpare än... Jag ser det. Mye mer skarpere. Det har gått jævlig mye på mølla, for å si det sånn. Hvordan gikk det i Sandefjord egentlig? Jeg fikk tredjeplass. Overraskende. Jeg så egentlig før med topp 6. Jo, jeg hadde ikke så veldig mye tro på meg selv. Hadde ikke jeg. Var dette første gangen, eller har du stilt før? Nei, det er andre gangen jeg stilt. Så første gangen jeg stilt, så fikk jeg fjerdeplass i debutt. Så jeg klarte jo å toppe det målet med en plass over. När var du debuterat? Var det i fjol då eller? Nej, det var i 2021 debuterade jag första gången. Och så har du bara jobbat målrättet mot att bli ändå bättre, ändå skarpare det som är. Ja. Och så har jag haft coach hela vägen och så har vi jobbat jävligt tätt hela vägen mot konkurrensen till nu. Så vart det ju så kämpegirad när så Ola och Tonje vant, så jag hade ju så väldigt lust att pröva och som jag klarte någon samma mål som dem. Ja, du ser ut att vara i väldigt god form nu i vart fall. Pröva nu. Ja. Vad du sa, det var liksom lite sån prövning och Sandefjord för att testa ut lite ting. Gör du något anledes nå denna uka eller har du gjort liksom peak weeken och anledes eller nå sista dygnet gör du något anledes än vad du gjorde i Sandefjord? Nej, det enaste som är nu är att det är mer uppvärmning. Men forhold til før til Sandefjord så hadde jeg ikke så veldig mye cardio. Men nå så har jeg trappet den opp til litt over en time hver dag, bare for å kjøre skikkelig ut, for å bli så skarp som mulig. Ja, men jeg tenker en time dagen, det er allikevel ikke så sykt mye, om man sammenligner med mange andre som faen meg går 2-3 timer, ikke sant? Nei, men det er jo klart mye når jeg... För mig så är det väldigt mycket en timme. Det är trött skickligt hårt. Det var inte så att det gick sån roligt, gick sån skickligt explosivt så att det kände att det brukte mer än det spist. Sån jag säger du är ju jävligt god form och jag vet av erfarenhet det är ju inte bara att komma i den formen. Har du varit helt där i det sista eller har det gått grejt? Nej, jag har varit helt död. Det är sånt de här två sista dagarna så jag har haft sån där karborus. Så jag har liksom spist maten och så är liksom okej, så sker och så är jag bara blackad på soffan för jag har spist så mycket karb. Så det är sykt bättre nu än kontra de tre dagar för. Du sa du har haft coach nu också off season, inte sant? Har det varit någon skillnad syns du i framgång som du mot tidigare off-seasoner då som du inte har brukt coach? Ja, det är stor skillnad. För jag hade ju en Mattias Fjellheim. Som coach off-season så ja, jag lärde otroligt mycket. Det var ju liksom att äta maten sig. Spis mer mat. Och så var det ju sån gånger där jag sa till han, du fan jag spydde upp maten. Han bara, ja, det är bara att laga ny mat och så äter du den. Så jag klarte jo å lære meg på å spise enda mer mat. Så jeg synes denne preppen her var mye mer tøffere enn forhold til den første. Synes jeg. For da var jeg så vant til å spise så mye mat, og så måtte jeg gå ned så mye for å gå i form. Hvor mye lå du på kalorimessig i off-season da? 4,5. Og du veide da cirka? Da var jeg på det verste, så var jeg 94 kilo. Og nå er du? 83.
Ja, men jeg liker vel ikke så mye over da. Nei, jeg er veldig fornøyd med at jeg klarte å beholde mesteparten av massen. Så det er jo takk i være om dagen med coachingen til konkurransen nå. Fortell litt om hvordan du trener. Det jeg må spørre alle mens fysikk. Trener du bein? Ja, det gjør du. Ja, det ser jeg at du gjør. Ikke sant? Har du planer om sånn i fremtiden å kanskje gå videre en klasse opp til classic bodybuilding eller classic fysik? Nei, jeg føler ikke det helt min stil. Jeg føler jeg har litt mer den her beach boy-looken. Så jeg føler det passer mye mer til det enn folk til andre. For jeg føler jeg blir så klumpet. Jeg føler mye mer større når jeg er mens fysik enn folk til de som holder med classic. Men de er jo store igjen på sin måte. Men det blir på et helt annet nivå igjen. Sant? Jeg vil jo se litt normal ut samtidig. Når jeg tar av skjorto, så er kundene bare, wow, du trener. Ja, ikke sant. Så det er litt mer artigere når det blir på det viset. Jeg ser den. Angående treningen din, da fra første gang du stilte, så har man jo som regel, man får noen tilbakemeldinger, ikke sant? Og du ser liksom bilder, du ser video av deg selv. Och så ser man då, man har ju alltid någon, eller som regel någon mangler i fysiken. Var det något speciellt du så som, eller som du fick tillbakemeldingar om som du hade lust att förbättra till denna gången? Det var ju ryggen. För kassa hade jag ju rygg och skuldre generellt så jag måste bygga mest på. Så jag måste ju, när jag fick den planen till Mattias, jag måste ju börja helt på scratch. Så jag tränade ju på den här kontakt. Følelsen da. Så når du hadde liksom kontakt med muskelen, så fortsetter du å presse helt til du hadde så mye pump at det var så ondt. Og så da utviklet det bare seg til at jeg klarte å øke en kilo her og der. Og så det ble jo ekstremt bare plutselig, så bare vokset jeg som faen. Du fikk liksom fremgang direkt? Ja, etter 9 måneder så ble det jo stor forskjell bare på ryggen. Men var det... Det var i bunn og grunn teknikk på treningen, rett og slett. Ja, det var konsentrasjonsøvelsene, rett og slett. Så du måtte konsentrere deg mye mer på øvelsene enn det vanligvis man gjør. For at, ja, man tar den nedover pulden, men det er om å ta den sånn at du har liksom, det strekket mens du har kontakten hele veien. Så at når du har den, da får du mye mer igjen for øvelsen. Og som igjen, da må du jo gå ned. For at før Konk eller Sandefjord, så var jeg liksom på 100. Så når jeg begynte med det, så måtte jeg jo ned til 30, liksom, sant? For det var så ondt å holde denne kontakten hele veien. Så det... Du måtte bare la egoet ligge i garderoben, da? Ja, jeg har funnet ut at egoet, det må du bare legge til sides. For at den sporten her handler om å være smart, ikke ego. Faktisk. Jeg ønsker at jeg lærte meg det tidligere også, Froker. Da hadde man spart seg for mange skader også, ikke sant? Ja, det er jo det som er. Det er jo sånn... Nå sammen med når jeg begynte med hekskott, jeg klarte jo ikke kroppsvekta. 2 måneder før dietten da, på slutten mot her, så var jeg på 185 kilo i hekskott. Da tok jeg jo 8 rep, fulle verdige rep. Så det var jo gull. Men jeg har ikke trenet legs på 2 måneder, så jeg er jævlig spent på noe der jeg skal begynne igjen. Må sikkert ned på 20 igjen. Jeg ser den. Men vad tänker du, är det fortsatt något mer du har lust att få ändå bättre? Är det fortsatt rygg och skuldre eller? Det är mer skuldre och övre generellt. För jag har ju bredden på ryggen, men jag trenger mer här övre. Så där har jag prövat att fokusera väldigt, men det är otroligt vanskligt. Du måste koncentrera så mycket mer. För det är ju mycket mer övelse igen som är, ja, du gör det rätt, men hvis du gör det sånt så får du ännu mer. Sant? Så du må koncentrera mye mer, må du. Jeg ser den. Forventninger inför helgen da? Eller vad? Har du satt noen mål at den placeringen jeg er fornøyd med? Jeg har sagt meg med topp 6, så jeg er veldig fornøyd. Alt det andre er bonus. Så jeg prøver nå bare så godt jeg kan. Jeg tar det egentlig mer som jeg lærer om, egentlig. Så hvis jeg kommer langt, så kommer jeg til å knekke sammen. For at jeg har jo jobbet for det. Jeg har jo brukt snart 14 år totalt på treningarbeid til det her. Har jeg hver dag, hver bidige dag har jeg brukt. Så
Hvis jeg når det målet jeg virkelig har, så kommer jeg til å knekke ihop. Du får i hvert fall masse lykke til. Tusen, tusen takk.